Moi la subscribers, viewers khan ke aji bi welcome kuri ase. Etu Thanamir te notun church te boulder thali ase, pathor. Bosti manu khan sob jama kurina aji kam kuri bole moi khan sob manu jama kurina kam kuri ase. Moi la subscribers, viewers khan, moi khan Thanamir bosti, Thanamir church nimite bi apni khan pray te hole bi madad kuri thakibi koina request kuri ase. Aru moi la channel te kiman notun sai ase, morom pra moi la channel te subscribe kuriba aru support kuri dibi koina etu bi request kuri ase de. Moi khan bosti manu khan tu church laga kam ase koile, maiki mota nahole family te kam kuribole para kiman ase, sob pra ahina kam te madad kuri thake moi khan bosti manu khan tu. Bishi takra ase moi khan la bosti khan tu, maiki hoile bi pathor tu ekdam halka nisna uthai thake de, maiki khan hoile bi. Din dalen banabole kuri ase. Nijor nijor laga uthai na jaise koile joldi khotam na kure pathor tu hoile bi. Enika lena boina uthaile de joldi khotam kure pathor uthabole tu. Maiki khan duita line banai ase aru mota khan ekta line. Pathor tu yate jama kurina rakhi ase. Etu khan uthabo. Aji etu bhitor te moi khan sob thalibole paribo na nai, moi khan koshish kuribo. Etu para apni khan moi khan nimite bi pray te madad kuri dibi de. Moi bi etu olop video loina jaina moi bi join kurina kam kuribo. Enika kam kuri ase, sabi de. Tu moi laga channel te apni khan last tak sai dia karne bishi thanks di ase de. Tu aji laga video iman khata para hili ase de.